Хлопзеква акары япсоуха телехуапшра, апсуа телехуапшра аканал ала шахуапшвейт ишяшу ицо аэфир адыратара хахакуитраз уи аяйра гара юявихва шуксахазра язкуб адыратараква арцикл яцахцой. Вахатби хазлачвавираны юqu атема акратsanakоит апсны ахакуитразыхунам. Июльби ажуларам. Ташикалу хозыр апханби ажулараква. ويام تزحنا أغايب غبطان وحارويد يحييش كاز يحا أبسوا أرزحن يحا يمن شلخز جل رخيد أريم ويتم بوخا هزل شجو وجه يفسردرويد وخيشت خواتيما حزالات فجرانيقو أبسنا خبشمرا هزازغز هفرخاتشا سمان با زور كاندرات إبا أبسنا أفرخاتزا أكبيا بريغادا أخبتي بدلونا أي بشوية جرزما نوري رودولف إبا ليون إوردين زنشو أبسنا حيرت مشكوا رغني خيو جران زيجي وسزو خيو متززو خيو Таркил Зураб Константин Ипа, Леони орден значов, Афон и Широпия батальон Айбашве. Аюзба Виктор Владимир Ипа, Агумшира замедал значов, и чеду Ашхахасрат батальон Ахна Айбашвез. Еробаз Хадыратара эксперт, Атурых Царадыраква аркандидат, Пачлия Валиква Маджит Ипа. Бзила Шабит Хатреску асистра. Валику Маджит Ипа, шара эксперт киасыбла, шара шула халаглара тахуб Хадыратара, избанзар Хучика Ахшара Тахазар Алаб, Йохан и Маншалам Хаз Жулараквам, и Рхакварцит, Ачкун Шахабсадгил, Аханевс, Пхалкайцетун, Апсны Тарчтун, и из Худсна Зегем Хакуитра Рчазыркой. Ишпа Азабри система Хучик Апсахра Азвун. Рабхер она уже бригада по насара, бригада по изби, бригада по асвата. Маза бригада казмс. Вы новофанская бригада Харпонаха, вы дашакан зенза. Бригада по асвата, бригада, наша бригада ки вы Америка ему, дара наша Америка, злайбище вы хапха. И цуригахен у бригадала. Абра хатфаге убах убатишак азипше абатья аллагет бригада бригада касвата. Там за бригада айчкар мацара ума я хажулари даже фактор какого. Я уже субха ара яқос ара изиги такан. Ахинак на цохан за структуру мадана айтакар по вузени қали. Бригада же батальон па. Батальон па ахсота манза мат пейдервот агупа. Агуп коракон яха яқас. Агут жирик хазиқан, жирик хазиқан, еже бахирик наха. Вот агуп то хазин ва дисциплина дашикан итахад свани тахам хара командир ара шта дисциплинах. Есть батальон па. Мат ажур раштер. Яра министр, а то вчера министр с Казан Сосналиев. Генштаб, начальник с Казан бар Сергей Платонипа. Ускани полковник Сонрюджик, наш умакам дзяква, генерал Владислав Григорьевич, генерал Рити. Абснараб хапия генерал. Убат игры абриавус реформа агазара. Абри вакун магишан магимет шезеква абри шанмой дарюжи грек помарда вайра шоп. Того по изгнасият судья тема хазахан хот вы цакасиама зари структура ай такра. Заур кандрат ипа сарай хынзыз дробри дратра саха застуз шара шгуб шарш батальон шарш чапхи кулазца агерт батальон ква Хучик из Ларейпшимс, он рейпсерги алрын момент кокар рчоха абсрабла атапшра зырго ахаха агайчалара
ацҳа ақәсра абри иара ажәылара иналагоз аамҭазы аӷа имчқәа уахь иигаратәы убас аӷьалпал ҟалҵатәын, убри шәара шәнапы ианын, насгьы еиҳа инарҭбааны иарбан ҵас шәаԥхьа иқәгылаз иабанӡашәылша убри аус шәаҳзалацәажәар ҳҭахуп. Ҩбарзы ҳарҭ ҵас иҳаман, аӡы агруппа ыҟан, аӡы ирны абри ҵҟала прорыв ҳасабла иҟаҵаны ишьҭыхны шум гам рызынтәи иҟаҵаны отвлекающий маневр ҳаиахьӡын, убри ҟаҳҵараны ҳаан, аха аҷкәынцәа ицараны иҟаз ауха изымцаӡеит, избанзар аӡы духеит. Идухан артиллериаума, агиаума рызынтәигьы ус руит, аха аӡы избарӡит. Аӡы инызмыр адырҩаҽны ҳрылаланы Кутели Зураб, командир батальона, сара и Отраба Хума ҳрылаланы убас ҵас иҳарҭеит, изҭаху аҽны шьыбжьон шәықәлароуп ҳәа. Аха нас ҳрыцҳаршьазар акәхап, аҽны шьыбжьон ацҳа ҳақәымлаӡеит. Уха сааҭ ҩбарзоуп ҳанықәла. Аидыслара шәоума иаразнак? Аидыслара ҳаут, хәҩы-хәҩыла ацҳа иқәлон. Кабеча ҷкәынак замкомандирас дыҟан, вторая рота. Уи ихәҩык иманы дцеит, Мархоли Ҷиҷикәа ихәҩык иманы дцеит, и Цыгәба Александр Ҳадан, уигьы третья рота, уигьы убас иманы дцеит. Нас ԥшьыни жәибжьык ҳахаз, аӡәаӡәала, са саннеи Ашуба Алиас, студент анаҟәаша, аҷкәын аԥшӡа, красавица, зырҳәо убас аҷкәын аԥшӡа иакәын, дыхәны дышьҭан, иӷәарнҵәҟьан дхәын, ашьҭахь адунеи диԥсахт. Ус наҳагӡеит ҳаиԥхьаӡоуп, аха ԥшьыни жәибжьык ҳахаз, ҩажәа-хәҩык ршьит, ҩыџьа роума, хәҩык роума рмыхьӡеит, егьырҭ раҳазынтәигьы акак каҳауп. Аамҭа анцалак хәыҷык нас уажәшьҭа ҩы-хәба шықәса ҵуеит, убри шәҿаԥхьа иқәгылаз аҵа даҽакала нагӡашьа амазма, шәа шԥахәаԥшуа иахьа ахәшьара шәҭозар, уаҳа ԥсыхәа аҟамкәа иҟаз? Иара зықәгылаз ала уаҳа ԥсыхәа амаӡамызт. Ҳарҭ убас ҟаҳҵар акәын, абри фронт ԥжәаны ҳҭалт, убас рыӡбыр акәын ақырҭцәа. Рымчқәа ахьиргара. Рымчқәа шьхала ицоз убарҭ амҩа рыҭатәын, арахь ҳашҟа илыбааганы ҳарҭ иаҳҿагылоит, убас шоуп. Илкаауп, иҭабуп. Зураб Сҭамыр-иԥа, шәара шәызлахәыз батальон ҿаԥхьа иқәгылаз адҵа нанагӡеит, ус аҭоурых иаҳәоит, ҳфактқәагьы ус иагьыҟоуп. Хархарҭас ишәымази, насгьы ҩ-хархарҭакны иҟан, иаҳа иҩаскьагоу, иласкьагоу Цугуровкатәи ахәҩыктәи хархарҭа ҳәа иҟан, нас хаҳаҭ раԥхьа каман ҳаршьҭит ҳбаталион. Ианаамҭаз ишахәҭаз аӡы ус акоманда ҟалит Хәымҽхан, ҳнеины ҳлатәаны амзара ҳалсны амзара ыҟоуп ақыҭа хәҷы. Уи ҳалсны ҳцеит, ҳлыбааит, взвод Џьынџьоли Едик взвод, даже уи абаталион рыз зегь уахь ус аӡахәыкәаҿы ҳамнеиӡеит, арычкәын цоит. Амзара џьоук тәазароуп, ҳаҭ ҳлыбааит. Едик взвод ҳлыбаауеит иҳәит, разведка лыбааит, и казак группак ыҟан. И ешыра абри вот амни ашхаруа катлан шәыҟоуп, абри иаҳакәшаны аӡы аминақәа шәԥырхагахама? Ԥшьҩык, аминақәа џьегьы амада ресторана, абри ҳарҭ аӡы ҳҭеит, по 3-4 человека ҳтәеит ҳакәшаны, ауха ҳцараны ҳаҟан. Абри Едик Насуан Афган зегьы абри ҳамцаӡеит аухара. Ауха хәыҷык иалагеит,
وخاحت ذا команды даже связь شمتزا يقي واش بزجي شمتاح صوت حيت شرا شو شبانغو زبرج وسق شز خدسو زبيام توما مزارجي زاك بتفكر شو شز خدسو ما ها خدسو صراحة تخون خالي هي حب يا حمز ويدك جنجل كشك تي دوز شمتان صوتي ولو شمتان 5 утра حتى обстрел قحصيت как муха حمز гранатомет я حمز كان حمجت خستو بلي здание وعدس خاقو здание قن وبريامش تبستوس حاوب يقول زي شو حزر ويامش تخزهري يراجل رينالاغو за батальонква جارك تبت شارك شو عملارة دبسوخ عملازيدا برتا مينو كي راح كان يجينو بريتقول زا شفرتنا مينو كحرت يا شو حز وش مينو أرستاجك كوقن أرستاجك وج وخون حسوس غير وخون حسوس جح بزومز ورزقك قزار ولا أرستاجك كوا جرانات كوا يفكوا كوخشنا أرستاجك قطنيا وخاحت نشتريها زخوكوشة حالا هذا بستو وي ها خاحد أخوي وبود أمزناو ترتسرو إسبوع يوم بول نيتكو كسود وخون خانس كلا يوم يتخصها وي ناس حاجليت يتحرشيت أمور يتحرشيت أخوي حساس جرس شخي بزيو بوي ناس يزيك حالات شروط خمبد حجابخي كل سعر خدوب أخيرا وجه حتى سكواسس شرقي شو خبش رستخوب حتى لو خبش تفجم شو خبش يا زرقات وأنزامتا حر يا بريا جولر كان زارتوز شيد كلرين جز إبيزود كوك يجدو عشق خسر روتا يشكاني يقنا نبنت قامن ينك دشز شرا شابخه وديرو كسي شبلي شريش شفت خزي من شاء الله خما بري جولر شاتس نفسون شرقي март жолра амште батальон коич караналага васактых ашка хысыр рота хайчерка ты лосик цугба догуб командирс дым таман яшзи хиряку наре яшзи хайз хашзи здороз геха убас их апхынты июльте жолра хумпада батальон рота цаква хрымыз харгид цак хапхи юккон ари гумстат фронта хара ашхар гана хла ха эйдала хам хакун яқаз ва хахваз ки дақазмыз харат цаси хамаз бри жол рапхиқа шубаров убра план рапхи убрант нас реажулрако ажул реалаганзи коп лосик нас хара бри حروت عينسق بشخص يشكاني حمن أشكن بس عشق يامر يجوز يحزقون شوز النقرة جي رئيس خم جس خلق وناس ري
гумстандарт халшение хаги хочу вас и цона разведка картона ге штатып куге хдуро он загнес нехен а жилора нас яналагус аре рабхет цне хамаз абре ахалшенде атаршрагон убасхун хара гуп хчею яхшит ياخد جوب بس ياكوشن برا جيسا قندس بس دوريتشي حيقو برا ياكوشن لين يعني أشهد خلوزي برانز نيرام طالع ويخت برا تشناكش بجول يدكو أشكونسا وينس ويا أشخن نقر مريا زم ويا جبهانو مزروب بزجل ويكشازرو بابن وخلو أي بشر ونكشو أج خباز منوت كلو وباترونكو جبهان زجين زرقو برقنتو بارتي رسني ويوجارو ناس مغتشا إشبابش مزاري يا خالشني يزدرو أري حرا رستو ناس حرا رشوت كمين برا أكتر خسرت روتا حنقرت وناس جوبك سانتيتها جوب ناس جرزها ناس وبايح يقن أقبار دتشكون سويجن سوبرايخ نسوي نتشان شتابس كيوان سير حمن نسوي را جوب حمن يتذكر ناس زينيتكو هذا يتذكر بإسبجاح يسجوبي وبريال أرستبي بريال جمستا بريال تخرك حيقوب نسو بخيجوس يخسب حبسا وبرام تمني أزود دوت يخسن يخنزو عرب جراحة وس ثاني أجرت شبوه يأكشن ونشتا يتدرسو وبريز ثاني حمل يوديخ شبوه ديمخ وحاش كون سوي بسين الخادر بشيتوي أبخد زيكوزو زيج سكنا جازين رجزيت أشيس ويخوض خليط يعشتخاز خليط وعشكون وحكتشكون ودحشتخيت ناس واختي يتك يا وديخز جحشون خاطر كم كوسي تعرشت خلشني يبزو بتوب يتصحصد ناس ويدي ما شرف خرخارت يتصحصد وجه نوري رودولفي با أحيرت مشكوا يربني بشرازي على جيت سكوغورمو أجيب حنا نجرا أخترال جرا تخرار رترا يويبشم فونكسي كوين نجزوي بزيزن شريف دروي مشروع أوزمي خبيه استوديو خاب خير شحت زي بنزر يراريا جولرجا وأمي يراجس يرايبش رجعي ويلا قلا دارز يرتشوب يرا واقع يرا بيوك أحرك رجعي الله زتركيدي ويناس حالات شجوي أخا شرا بريا قمستات يا فرونتو ما جيسو ما شرا شبر ركوا شرا شوانا قرلا أياير قرلا تخرار سيرنا تي حيبشت ينقش جوزي درس نا خوين ركنا أي بشر ينالجاتش نركنا يشبه Вячеслав Ахметович ينبخجرلا زي بسد يلشوا دزلاجوي رزنا Вячеслав Григорьевич جنين يحيد بري أبريت حقو بيهيد بري خيات خان وصبح رلاجم أتزيتيت نقن قد سيت نسوان بيجر كاز أبر وبراندو بيزلاج число يجيبش برزة بج أفغوست أيوة حمشو بيروبرياتشنا نبخد بيا كوكروزنك حياشتو بنسان دوا وان بيخبنا يا أرجاز ربخد بيا جبحنا كتسني يا كواشتها وخني بيت وبري يجيبش بчисло يكفي وبرياتشنا حمشو بنسان وبري نركنا نزابر ركوي رولجيت جبحنا ناس حشيبة تزجدرود خشيك حقودان ربخي حنالا جوز برترلا بنت سملوت خشيك رلا ناقن بيا جراح وجيت ربخي يرا يول بيجولر شبر ركوا تقول زاش شباعس يول بيجولر ربخي أي بشر يرا جولر يلا جانزا أتشزق زر يشمزي يمشرلا بيجفين ريحنا نسوس خان يجدروا دري توزق شالله خان أجيب حنا وشتا يحمني بزينة بلي كانوا حاضر خوب شوية بس نقاق يمدني
агруппақәа ихтәаз шьапыла уи иалагарым мчыбжьык еиҳаны ихықәхоз. Ҳара ҩымш рыла бжьшәины иреиҳаны Ладатәи Гәымсҭа иами, убри аԥшаҳәаҿы иҳартәеит. Уахь ҳаӷеи дазԥшӡамызт усҟаара амчқәа уаантәи иҭыҵуа. Нас шәеиқәшәақәазар акәхап, егьip уахь иҭыҵны уаантәи Гес лаҟәалагьы уаантәи ажәылақәа ирылагоз. Ус ашәарҭара ҳакыр шәоуазма, ишԥаныс ажәҩан шәарҭоуп, уи ҳбаҩқәа хазы ҳалацәоит, егьыс уаҳа акыр ыҟазма ашәарҭарақәа ус? Ашәарҭарақәа еснагь шәарҭароуп. Нас аурысцәа ҳаннанаскьаргоз ыҟан, абарҭ аибашьыга вертолиот иамоуп, абри иуқәдырԥхозар абри нас узлакарыжьша, узлаҭадырхаша, иара иунарбоит аиндикатор амоуп. Еснагьгьы абри нас ҳара уажәы ухалар аҩда ашьхақәа реиҳаны ухалар урбот карыжьыргьы. Вот уа иҟоуп нас асекторқәа аиаҵәа, амра ԥштәыла, нас аҟаԥшь. Аҟаҟны шәԥырон? Аиеи, абри релиф зырҳәо еиԥш релиф ахала. Абанҭ аурысцәа еснагь ирҳәон, нас постоянно облучают. Нас ҳкарыжьратә ус амомент рмоузар ҟаларын, ус амни ахабҩык иҟалаз аҟынӡа убраанӡа бас ҳнеит маншәалара. Ибзиоуп, иҭабуп. Валикәа Маџьыд-иԥа, шәара ахәшьара шәҭозар, ииультәи ажәылара араԥхьатәи амшқәа угәы иахәашаз ҳәа рацәак ыҟамзар ҟаларын, аҭагылазаашьа даараӡа иуадаҩын акадрқәа рҿы ишаҳбо иара ус аҭоурыхала шәара ибзианы ижәдыруеит. Убри иҟаз аҭагылазаашьа рыӷьарахь изыргьежьы иарбан хҭысу? Ҳахәҭқәа ус иӡбын, основной главный удар иԥхьаӡаз ҳахьтәы иакәын, шьхала. Нас аха раԥхьа аплан ус иҟан, ирго Цугуровки ахбҩыки. Ҳахәҭқәа зқәыӡыз убарҭ ргароуп. Шьыжьымҭан аӡы ирны наҟ ихалт ҳандәықәла, абас еиԥш хәҷык иадхалт, албаара иадхалт, анера иадхалт, шеит ибын. Нас абаталионқәа ус иҟалеит, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи абаталионқәа еилаҳаит. Еилаҳаит захьӡыуеи абаталион ҳазы ҭыԥкаҿ. Абас еиԥш иҟалеит. Арахь адәылқәар аминақәа ыҟоуп. Ара дықәит анеихыз, ара идынуа, абас еиԥш абас ус баны иақәшәеит. Узымцуа, абас мҩак уахцаша узымцуа, арахь абас иныҟаз, убра нас уи омак ҳаламцәажәаӡац аха, иара омакгьы иаҳҳәаргьы ҳҭахым аха. Саҭамыз. Уи ажәа шәысҭода, убри аамышьҭахь, убри ишәҳәаз иашьашәало аминақәа рԥжәара аӡы иныр изқәшәаз агьыз иашьашәало авидеонҵамҭа ыҟоуп. Ҳаныхәаԥшлак ианаҩсан, убри аҭагылазаашьа зԥсахыз атема шәалацәажәаратәы иҟаҳҵоит. Ҳахәаԥшып анҵамҭа. Июль-ҩба зқьашәиԥшьын ижәжәаха шықәса, аҩадатәи еишыра, адачақәа рҟны ҳаҟоуп. Уаха аҵх аҽеиҩшамҭазы ажәылара иалагараны иҟоуп ҳар. Араҟа ахәцәа ахьрыдыркылаша аҭыԥ дырхиоит. Арантәи нас афронтҟа Гәдоуҭаҟа ргаразы ацхыраара ҟазҵараны иҟоу вертолиот атәарҭа дырманшәалоит. Даҽа ҳамҭанык еиԥшымкәа ауаа рацәоуп, еилыхароуп. Мне тоже надо идти. Мне тоже. Я тоже. Да, идет немножко. Аԥхьаҟа ицаз ҳархәҭақәа рҟынтә аминақәа рыҵаԥыжәжәаны ахәцәа ааргоит. Ари ҳаибашьцәа ргәалаҟазаара быжьнахуеит.
Аҭагылазаашьа ауадаҩхара иаҿуп. Абаталионқәа шанхазшәа еилауаҭыруеит дырҩагьых. Иубаратәы иҟоуп ҳгәыӷрақәа зегьы здаҳҳәалоз, даара ҳҽыззыҟаҳҵеит ҳәа иҳаԥхьаӡоз ажәылара хыбгалар шалшо. Уи шәарҭоуп, ишәарҭ абааԥсы. Кара иаԥсоуит илҳәаԥшцәа, уажәы шәызхәаԥшыз акадрқәа ҭылхит Аԥсны афырхаҵа, Ҭалиа Џьапуаԥҳа абжьгьы халҵеит, хәызмаӡам ахроника анлыжьит, даараӡа лассы-лассы уазыхынҳәыртә абас иара иҟаҵәҟьаз афактқәа азырԥшуа. Иҟаз аҭагылазаашьа ҳбеит, нас ишеилагылаз атәы лҳәеит егьи. Мышқәак рнаҩсан аҭагылазаашьа аҽаԥсахит Валико Меджид-иԥа. Хәыҷык ҳара ҳашҟа ииасуа иалагеит амчқәа. Ишԥаҟаз убри амшқәа иааркьаҿны убри аҭагылазаашьа зыԥсахит. Абри амшқәагьы зегь ҟазҵаз иҳамҳәар, уажәы иаҳӡар ҳиашахом. Убас еиԥш аҭагылазаашьа ҟалеит, ахьаҵрақәа ҟалеит, уи зегьы ижәдыруеит, ишәаҳаит, ахьаҵрақәа ҟалеит, адачаҿы аӡиарны, адачаҿы ихәнаны нас илбаақәаз ҟалеит, амҩа анылаз ҟалеит. Владислав Григорий-иԥа абас еиԥш иниарҳәа, абас аҭагылазаашьаҳа, абас ари диханы ддәықәлеит, амҩа дықәлт, доҭантә. Амҩахь дахааиуаз уи дыршьҭом ҳәа иалагеит, иара дызыхьчуаз, аха иара имуит. Нас иаауак иԥылуа, уара шәабацәа иҳәан. Ҳабацәа аӡәы иҳәеит, ҳабацәа ҳҽыкәабаны ҳаауак иҳәеит. Ҳбааит ҳҽыкәабаны ара иҳәеит, ҳазықәшәаз иҳәеит, ақәа луан иҳәеит, цәгьала иҟан егьи иҳәеит. Аха ари дыҵаҳәҳәаны зынӡа шәҟанҳәыроуп иҳәан, аха џьуџьуакыла сырҳәеит, изҳаз иҟалахт, ҳакрыфаны амаҳагьы ҳамки зҳазгьы ыҟоуп. Урҭгьы дыҵаҳәҳәаны, изаҳамҳәои, иара ус еиԥш Стечкина атапанча иман, атапанча аҭыхны зынӡа Шәара ижәбозма уи? Уара избоз, ҳара абарҭ зегьы иҭаҳҵалоит, аштабаҿ ҳазтәалои. Ҳара аштабаҿы абри иҟалаз, ихыҟалаз аракәым, Восточный фронт иҟалаз адынаҿы абарҭ иҟалаз. Ари дцозма уахь иҟамлазар. Аӡәы абас еиԥш иҟоу. Нас иара ҳаӡәгьы ихьӡ ҳҳәаӡом, ижәла ҳҳәаӡом. Иҟаз аҭагылазаашьа. Аҭагылазаашьа абас еиԥш ҳалацәажәоит. Нас иааҭкааны ус иҳәон, шәанацәа, шәыҳәсақәа, шәаҳәшьцәа, абарҭ амш рылагәыт, абарҭ шәишьҭагылан иаауат, шәишьҭах амш рылагәыт, уи сара ирԥшӡаны исҳәот акәымзи, иара урысшәала иҭыҵкааны абас имгьежьыр ҳәа иуӡомызт, рызегь уашьҭахьтәы иргьежьны аштабаҿ, адача аштабаҿ хыҟаз ура дықәнеит. Убас убас иргьежьыз рацәоуп. Уи нас адача иаҿы убра аплан рыӡбеит, иалацәажәоит, иҟарҵашаз идыныз, абас еиԥш уброуп егьихиӡб иара, абар Афона иашыртәи абаталион, абри Афона иашыртәи абаталион каман иагәыдҵатәуп ҳәа. Абри иаҳа изақәшәеи иара Афона иашыртәи. Афона иашыртәи абаталион ари актәи абаталионуп, актәи бригадоуп. Цҟа иаҳӡбеит. Ари изақәшәаз уиоуп, мартовстәи ажәылараан абаталионқәа ҩбахԥа баталион хԥароуп,
полноценный батальон отца назгдзаж, опонный шереты батальона. Убрежоп и забудется, на свои зиды назвы наш. Валикум джети файбзиу. Абашипши убри иразник ишифергл абри хайхабы хпыза арбжир перхада абашипши иqазаднаши рабха абри зиги ифергл иqайцит. Камана Невсен Ярбан Храхартас ишимаз зиги يرتخز زيجي بحرس وخرطاس يرمز كمان جرا كمان نفس الناس أنيا حركة حبيوك حركة جرار تشزرش بخنا أكرن إشباع على بريوس. تعرشا مشتك نسوا أشكون تعرش تخيت يبغونا وجرا رخص كحاجة نسام تصاغ مزغلطة أشكون تعرش تخيت وافان أشكون شغوني تخيت بدون يسخصها ناس هراز داتش حامل بري ويا الشرا بري Шромское мостахау, там карьеру купил. Вот до этого ханне нас в оппозицию кахкит, нас батальон куги таузе, цехит осхонакалы, он гиле, нас цехит, нас шромка, вы вахи гуд был вообще дурбша куанр хайро. Вы азир, ну брит куня хагит, убра каман юджа асванча. بريج سفانس دار يشو حوزر أشكون سبري وبرت أجدرشيت أما نوبيل أجا درمنا بري إنفورماتيا شوي تما إنفورماتيا قيتيت بري واشرما مستوكس نتسوق يقزن توا بازيتي كوغونيركن ما خاخ أصلا نو داي بقولي ويجي غونيقن ووسو يزوتو خوخن زومست أنا در قيتيت يجيت يرا أزي يرسنا دربش أقوانر خا يخيخنيك نسوزي كبترون خلاص صدرهم يخني در اشتقلا يقدرس اشتقلا وجلس شيوت خلاص شو زباي ميو مشتا بشيتا جا بشيتا حتى يامشتر حخنون ترى دربش وشتا واخي ورت يا ترى شنو حقي خنا خان ها نكون جعبان رزق شنو كاجن وا حخنيت شروما نشروما جناسا ورسخيت بدرونكو جرسخيت وا داسا приказ حالتا خبيوك أتساخنرا. أيه ويا تصنيش يشدلي. زنيا حمن يويابس لكن كلنا خا أنكلر. تكون رافق تحمن دخويت ويشروما. ودخويت ناس كامس وبلي عليك راجس مر خبيوك حتى حقنارو ببريكاز حمو بري تعرشرو بها. يولتوي جولر هجم ورتاح حركة استراتيجية تقلز شرمنا استراتيجية قزشة أبخاقة أقوى جرزحون سبلان شكرجلن دارت زي تكسي رمز راتفانو بريقان بيو سيرفيس خرخارته وشمس يجدروا يوب سراتورخلو بيخنز درون نسوي سراس سماجن ويام تزحنا نوري بسقن رشزق رمزوزي أبجر نجت مزي وبريا خو حركة شرف ترى نبراق فيرتالوت رتس حردو قليت تخراء قليت أخا يدروز يزمت زمخي وبري وبراق أبجر ينافجوز أبجر ينافجوز جيساند نافجو نسوا شرطون أخبيوكو أمتسر أخبيوك رمجخازي تقوي خناخان و مشكي حنو اشتا يقن ناس جيب حنا ما تشخما تزرق خميرق خز يحقو تحب حاش تاز حزرش تاز حنوي خبيوك زوجي قنزم زبست توب لندج قرج الشاك تاتا يجيب سيقو درجيقم حتكو يقم جرا ينخ يغن لا وابس كوغلو بيوب ينخ يغن لا برخ كمان وتبشو واحدان واجعزم شتبك شحدان واجعزم خخ شزن ناس حلبان أبري شربوزة تبجو أخذ خلار جوز وبراحت سنة حرز زايد برت بقو يقزر وناس أريا هربلان يا هرتلوت يحبوز شو أبري يروب أبري تخزق يروب تخزق يروب وبري حرحي يرتفينا خطفرمن يلبانت قازجي قوبا حقيجينا حوين شزنك وبرت شتاح يدو برت الباوز زيرق خس زدرو مرت زرق خما عفد رق خما جيب حنا رق خما حيوي عن بشرق مليد يرخز وسقارس زدروم هاي حمن زي برت الدرزاقون
инылбаауаз абри аминақәа ирықәшәеит ирацәаны. Амҩахәасҭаҿы амина рацәаны иҳан, жәаҩык раҟара ршьапқәа хҵәаны иҟан, ихәыз рацәан, убраҵҟаӡа аҟәраҟынтә ишьҭаҳхын ахәцәа ҳгеит. Нас хабиук Убри аҽны асааҭ быжьба рзы иҿыцны априказ ҟарҵеит, ишьҭа иҩаганы иртәатәан. Убасҟан ацара аҭахымзар акәхарын, аха нас априказоуп. Ишыбдыруа еиԥш априказ ҩԥса. шаҟа ишәицыдыз? Ҳара ԥыҩрацәа ҳаан егьырҭ агорец инижәҩык аан. Амомент ишыҟалаз абыржәы абри шәхаҿы агыр уадаҩзар ҟалап ҩыза хҭысаха асахьа ҭышәхыртәы ҩызаҳәа. Схаҿы иӡаазгои, схаҿы иҭоуп, иаҭыҵра цәгьоуп. Иҳаманы ҳҩеит, асааҭ быжьба реиԥш абас ахәылбыҽхан. Ишаҭахыз еиԥш ихәахьлагәымкәагьы арелиеф иахеиқәыркны ҳҩеин, абри аҟьаҟьара ихаҳбаз ҳнахагыл, адгьыл ҳлықәсыр еиԥш уа иҳазԥшын, абри шьымҭан ҳахтәақәаз аҭыԥқәа рыхԥагьы рҿы иҳазԥшын. Нас Рыстәыла дара рнеира мариан усҟан Цыгәыровка рымгаӡыцыз. Рыстәыла амҩа бжьо. Машинала инеиуа ҳганала иубаӡом уи. Инеины итәаны иҳазԥшын. Нас ҳҭакын амацәаз. Иҳарҭеит ибзианы, авертолиот амца акит. Аҩныҵҟа атәыла бгеит акаамеҭ. Ирымаз зегьы рыла ҳаихсыр иалагеит. Авертолиот шьҭаҳхуа дҳалаган, уи ахха ӷәӷәаны иахьхьан. Амца кхьан, уи ҳзышьҭымхӡеит. Иҭатәаз зегьы аҳәҳәара салагеит, шәыхҭабыло шәымбаӡо. Аантә ахысыр иалагеит рыцҳа, аӡәгьы иҵамхаӡеит. Иаауаз ахы зегьы ракәын изықәшәоз, иҭатәаз иаразнак иԥсыз дауп рыцҳа. Амца зыкны иҭыҵны иҩны ицоз ахы зықәшәаны икааз дауп иблыз. Шаҟа иҭахада? Инижәҩа рҟынтә иахьа жәибжьык рыԥсыҭоуп. Аҩныҵҟа амацара жәибжьык аҩныҵҟа иҭабуп. Шәара шәызлалҵи хаҭала? Анцәа салигаразар акәхап, акрыздыруам. Абри аҩныҵҟа ишьҭысхуеит ҳасаналада. Ахәрагь шәымазар акәхап. Аҩныҵҟа схәын. Ишьҭысхуеит ҳасанрыз усҟан сшьапы иақәшәеит аура. Иара ишьҭышәхарагьы ус ицо изы. Мама уи сара сшны саҿын акәымзар ицо иуахҵогьы иаӡамыз иааигеицәаз ҟасҵон. Зыԥсы аанхозгьы зегьы иқәымхарагьы ҟаларын. Иара убри аҳаракыра агара зныкыр рҽазыршәахьан, аха уеизгьы уаҩыза ҟамлакәа иамуӡеит. Иара ҭыԥкаҿ абас ирацәаны ауаа аҭахеит. Иара жәылар ус иҟан, нас аибашьра ус иҟагәышьоуп даараӡа. Уи алацәажәара хәыҷык уадаҩзар ҟалап. Аҭамыз Заур Кондратиԥа шәара шәхырхарҭаҿы аладатәи ахәҭа ҟынтәи брацҳа аганахьалагьы анаҩс абри ҳазлацәажәо иулиа ушьҭанҵәамҭахь аннеиуаз агьиуази усқәас ицози уаҟа? Иулиа уаха са сырхәит. Абри шәырхәит ауха шәанцоз? Сырхәит фон сыргеит агоспиталаҿы. Амала ихьӡи исаҳауан иааиуан аҷкәынцәа цон, иҟақәаз зыҟаз вертолиот иахьыз сырҳәеит, егьи нас ахәқәа рымгеи исеизыздроз Аҟәа иаллот, иҭадырцәот акәын. Нас иҟалаз усгьы. Ус акәзар абри шәа шәызлахәыз хәыҷык ҳазыхынҳәып раԥхьатәи амшқәа рзыҳәан шәара имҩаԥыржәгоз аоперациаҿы. Ус шәахеидыслоз аӷа имчқәа ширӷәӷәаз аҟара удырратәы иҟазма? Ҳазԥшымзи. Ирдыруан. Ацәа анықәла ҳазԥшит план. Вас шырҭон. Мы вчера вас ждали. Да, ус ирцәажәара шәаҳауазма? Са санырхәозгьы ихаанага сыздырам, убас ацҳа, ихамҩа ацҳа ашьапаҿы ҩыџьа тәан. Қырҭшәала зҵаарак ҟарҵеит.
гранаточек ахахнискан. Иршнерысты, все равно я еще сахзид. Или Ова. на патрулику? Создал. И табиква схавит, тачкун шо сруит. И тащит, и уклад шпана сруит. Хпап шба табиган. Вы сара вчика бря ахар барасахи. Сухнана тасрышан. Труба. Ага. Аштех, а мне человек хосхи и рыцарщий. Пусть гевахи пстатусы. Изыска слабай. На особый момент сра анича. يعرف شو خويتي يزجيوانا يسوقيتها автоматическая зря غير وياتسكس ويدا автоматическая зря غير وبس يعني يقولنا я бан избай гонс да поезд гылан дрейна гана поезд доктор гыл тацха вообще хара поезд нахпитан растипан табекорпитан язбшин شو بخيب كوز نسات صافي خصهم راح شاف كيف جلاز عاوز حرينا حق زيت حرينا حق زيت يحكي ابي جلرا تسقى شرلا على دبي شرلا جلر عليتها يتسخر على السيستم وزاكي امشكو برخ يشرق اللي باقنا خشنت ابزيني سرزو بريزوكنا Виктор Владимирович, папера хлашение, с напряжением авиганеусен, яра ашха из ладезала, ус шцейдала, яра ишхунчиз генерал докоп, акарту генерал и неимеденге, хабхазар рачала акарт шхунчита, гес хайхашту тепа, акна икучара хама, чиз шома, шпала, чиз запшимыз шпилой. Хлашение убранс интарцун си мешал нас агот бегес хайхаш то тепуч убра ажуларым сон хавчик мешалым хызда убра хду курцит убра цха раза вайхти айбишр гуқалит яшаз вадер рацуни иқан дрей тахазге уқуп имачимко Насира акут гес хку тип шхропа ус анери гуси марядзам аха ансвимчил ва акрт солдатша юнижи пшвик генерал дрыцена ой таслым хит я хунчит у вас нсвадри тахазги куп хумпада убрал у вас юльш берзебри акут гес хя куиттун Насторант и таслым хыз акартшана уста шепола бас шхалан рах анхала ги хугна брах глоток яргид уямштх акут гесамштх шартр гуқн шромайдслар гуцон вахнас хадр хитр абхха насван себич зрер хит нас ачкон сер хукн рагзет насабри الشيء جات حركة بيعندها يقوب وبرخ اختي نسوي خمبدا شتاب يزبط نساتساي راي نمشوا هاك تبقى نوغلاك تورشلاك نشكن ستزكوات نسوي دلا كمانجير في حاجي يردرود الشيء جات حركة وبرخ خرخرت سيحرتت خاكويت رزا نسوي ارتبان جرر ارتبان ريش برد خس ارتب يقوم سقوي مشل وسي مريض دري جوره نصرا اشكون سرحيت والكو جيحيت ريس حجلره كوجيل شاد كوزوان زتي ناس يشقل زجي ري على سرا زراح يجلو كويجلو سخمبد وي حرح وستر من شالون ري حطب خمبد مرغلوت فرونتج واخت ديسانتا خود زويمي برغزبري حرا حجلره كوي и меншалом хит хяхёге
ويخم بدوس قنا خكنا نمزيد في شروم تم بين فارب مارب خ يكوب خراي بشح نرتزين كمان دا قطشي جنسوي شتاب جيز سر خرست مخا ابريك زختنا هبخم تجور كومبلكس نيزنين وشتا دوس بري ابرا بس اكرت يزبان زغاي حيخ زي يشارتو بحزر خزاقا بام بنش تسقيق اني حاب سوسترينيو تاع وشتاي زي عم زات اني حرك ياخد زبراب خنت جولر مازلا وشتا اكرت شجو يقرا حخنيوس حخايوس جيرز درزو مزدري شرومت يشوق زي بشاكم كو ناس بشي جات احركرا وان بيجبوزي وان واكن روسيا يعني مرينا حزم كنا تزيد واختي وبا تابي كوقتني يقن وس بس عسك اشهر وجالر كنا مسح كمان روسيا كوي разведка يزي يزني شيء за يغوتني شوق بس هرخوكشن زي كوب حخدوك يتزغي زغي يغويتون أتصبت نسوا جحشي وحشيت نس حروت نس حشي وحشيت إتاب لا حكنيت حرا حنكنا نسوا نس عنق وحالة خيتاجي نسويزي كراي يتسحم يسقط يحبز حرا قط صح برد قحز مستوان أخبرت أشخب كبي خايم قزبرا قط أبري تلفزيون عايزجو حالة بشوكشة وشتا أكر مرجل راح نسكم وحو بس أقوى حشتق يعني خلطوا بس أخوك صباح وريوي بوزا سويت لشارع شاقيقون ويبدون حمشك حقوق وحقن بري جولر بري حسوانس خو حنويت خو بياند خو حنوي وقت ياشتخيد حقولتكون تخيد ماتشازها دقنا حشوكيك سستموري درخويت на своей цикачкон свои شرومش بوزمو انت شرومت قوس وبنروب جيوس مك يبويق زماشخر اخا حانركل تباسقن يتك حسرت خح بنخا يول بيك شاطرن سوالك حي ايوه يا تيم خزح زات قلدوي ريب شي برا شانقل واحد شمسان رحنا خزيكو بريشناك زيكو يزبانزر دري شعبوز تابي كوزوينالغا ريك شاطر بخا وص خزي دري قرطز ريك شاطر بجارت ناس درارش درغوت ولقون بحرقي خجيك متزلا ريك شاطر يخبي افير ام تخجيك زوجي واحنا يانز وجه حخوب شو بإبيزود كشروما يمي بسوز خوحرك رقعون بي تلخون بيراتر تالي جبوه بحاو برده إبيزود خوشك حخوب شو ويقز أتقلز عشان ناس يتحصل رتر إيول جاية زكيش بشيني جاخة شكسا عاشج قما حتسويت أيبت يا بريغادا أيبت يا بطالون أيبشت يا نركلو خروغارتا كورشقا أورت قما على دمرة شارخ بيغان أخو كورتزا قرتشانا إيتو خرجت كتب ده زخنجرة كتب حوا уже видимо харкит на хлам يلا يجود руслан إيتك أنا يسقنا خحت قوما يقبر كت زي روبيسكو أكت الزجاج غير خيومة الزجاج قمنا تخوك كان خني غوبيدي أبريتان كبان بيخسون زبريات راو مسكين بيخراني قلوب ده بيخراني قلوب خيايش تدقوكي أنا تبقى شو خايش أتبقى يديروا تبصين أتان ناس رودي في جري قلوب خلاص كمان تزلف نامي جيب بستريح خالد وزن أمتى زكوت يشوي بلوا حبايم باوب واد تابلويد ويبايمبا دي سانتق نيبش وز يورا زلاي يتاكون يورا كماندان تسخوز سانياتشجوز وجه مكانا إذا بخرزي شي بلوحة واخ حبشوي Хорош, хорош. Зачем бы? Ребята, двоих грузите, вот этих двоих.
Ребята, идите грузите в ответ машину, двоих слушайте. Дзацну хвахура баапсимоп гярки шакыра. Уяу абжапныим гуамт зугурам шауаги ибже ишт зырху. Агва хакуитраза зыда психоқам ахаракараква хапсва рнабахе ярго яналага ага ибга пызтуз ахтысква қало яналага атынчра дахует изхқи убри зыqала валюк мәҗетипа. Вапсухо имазимс. Убри абат хамгар уши қавазомс. Абра яшазы насвотрызиге ха абри шрома. Шрома ацека угодзан. Наша абри шрома ныргвоз. Абра черикбая хавусе ашкодену пераха черикба Джемал, то есть батальон, говорит, вот дара усруй, хаш, на сапонте, то есть хакейта, где-то тоже хакейта, баш нас убра язбата топ, язбахам так аудзома рейбишра, ари не позадана журжа, как его яхпова журзумаха, абра телери иконацис, а телери рапаш яхпона Аслан кабахи кона команда. Я шум хазадырат разход выги. Наша жакала пишет, дара вусервий, инригвоз шрома, дара имачнова тахай, убре акереда яхкана, амала шрома нырга, а вусвя нукола, ижон дараг, дара. Контр وبرجوله جهاوار سني تخيط ما يرى يتخذ دار يرى شو يرى جنا جنبه يركنا دار وا يتخذ وبري وبس ينرجشته دار عن كور دار وسجني نسوي أن سقفا ويقن جرا شمسكاي جراها رسوا شم بس يخدون وابري تشبه ماجيك تشبه كمان ويحسوي وبات وجيت أختن يرجي أجي بس بش ويوحش راسفزو أخا شتا هكذا شتا يربون وعشان مزم وبري أقوم زر والدرج تخنا وشيق قلازومس الحيط دروب يحيى درخارة تروح أيه ولي دروب يحيى أبري أبشبش عايز شجرة أدنش أبري زيكي درا يري كوزير حكو زيك حمو هاي نسكامة درا أيه أمسر حما مو جرا أنا شكرا أخا ويشزقم نسوها يشزقم نسوها يعني قلت خشك ناس شدرواتها وسيق نيقا ناس دراجة تكش بحث قمتها وسجيت إتناها عباد دراك شعد خنا هرجع حزق شعد خز ناس وبراي حجز أجدك زجقن أخا ناس واجع بشيء يبيشوا جاب شيء أخا ويجوز زما ويا يلا دنسوا بس مش دنيوا ويشتغل هيرو بحزب ناس يبيش شجرة نوكلوس بشوا أخا هرجع عبري снаряд كوا أجيبنا يا يحمز وبراي وسقن أبرا باش ينحوز بري وبرا باش بشام يتجوز عشان في النقلز حينحوز حيفوز الخز ارتيليريا أصلا ناس ديفيزيون دي هبن أصلا نقب أو بري وبرا باش قرر إسكني حنا أصلا يدخل صون عبري عمامنت نقص عبتها حفخس هرشن أجيريوا وين نتبزيك يقص على تجوز عاشقص دليل زبام تزي دلو بس أنا ممنت الدر يدخل قوان أخا يبدو كوزو وبرا قصة وجلالي قنازيتي سوسحز أجب حنا
نسوا يلا جي ناس ترين نرها حق جانجو ناس شغواز حقي ناس هتقطن حقي شزق زرا يحوط أبجر حوط أجيب حنا حوط يحرك أجيب حنا تبو بيبزيو بيبزيني بحد وأتم قريب سو هادي اللي خبشترام أسسترام وشتا خجو لا حسب ترو عم تجي خرق شرخني وتبري أون بي ألقى أحسر استخوب أبخن بي أجلرام أبستخويت روزه تسكس يامز يالنرشز أنيوس أقوى أخويت روزه حنم شرش وانا قرلا يرا تورخ أجانا خلق تورخ تعرض كشر كانديداتو أخ شرف ترستخوب ياركجنا بس حزق بس يحرستخوب زيو أبخنت جولر هرا أجنت بشرتشة تبخوان كلت إزبانزر أخوك يشوك يا بخيك لازا شتاب كمادا قصر بخيك لازا خكون نجزيد يحنجي يالنرشت فزبوت إزبانزر أكرتش وانزجي أبريك شعات ريتش جري حلمي مايت بيتش جري كوقن واجي خد صار جيت أخوين رمز زيتنا ومثلا أراجي خزيدرا وس أيك شعات يزالت إزبانزر يربطقيد أبسوا وشتا أخذ تكتيكا أي بشرجان خلا الشكوى يحوز أقوى شرط غويت قلت حركة ركوزجة أخذ إحنا بتجي يقن دشختيك أخذ ونقتصري كحوم وحوب رانز خمبد نسر فالك ويت حت وجا بسيت وانس جبحنا زم خرجي قزراب يوبش أقوب جي خز يقوب درت جلز عشي حي يشرطن يودين وبسقن وبريزة أيك شاحترا ياحد رجوشان جوز وانزبش وانزي شقرت زلبش خشيك ربساي تاكن خزي دراي أقرن بتشي شقب شوس خن شفرنات زي جرازنك دايت برنا خزي أوق بريا جولري نالجا يرين نبخكارا كارتول نبخكارا زي جراخ يجي درانت نبخكارا قيتون وي يحوق كوب يرا ري أوق نزنزاس كري دراي يعني ريج بحجر جوش تامس أقهر حيبش نس حرزيجي نس يروشي تبري أخوك أنا كذا سنتيابر يايرجي بري خمبة أجرت جولر كوجي بري أبخمت جولر رابخير قول نالس خيط حسكي أنا قول يتبو زراب كونستانتين فام فرشوانا قرلا سكس يامزي بري جولر زمش حقت باز زمش حقت باو جولر на операцияны يوبخد زورا ويد شو زوزا نيوست يايرجرا سويسي لسقا بري мартовское наступление قص وبري احنا البيت رزقه بري عم الشخصات بس قيانا قد بري حم يحبز يعشتخز حاول يبز وبري عم اشتخ بري بوس كمان حركة بري عيد حركة كنا حقيقي وش فعل بس حقو جو خدا اقوى حبيك شروم اقوى والله بشوت رخ بري حيت ابليكاشن من يوم هواخك اشكون شغوني تخيت هري رزق وش تخيت يا شو حاضر اشكون شاب سارشكون سالم قلت بخي ايسي اكيد ما شيء رجوش ترخيت هيارق قليت رزق من شاء الله رودولف نوريبا شرا خشرا سياشتو يا برينس شرط خخلي جبون زيجي شراش ой خخلا يجي وخلر جدي وزوم درزة وزوم هي هذا قلوب زيك هذا حاله يا شو برت يجي من شو الله مخزر جي برت جولر قامز كي أياري جزء قلازمز زنك خاو وبرو ناس أياشرخ وكلنا جرو بوسو نو يحد تخز شبس زب خشوا يحد تخيد يرتشوني يحد تخيد مرتر خاكرم تزدقي خياريو يريو أقصد شجع حمز زمز راح بنا زالت في زمز ورترب زورالو يخي حسيتو يرتشوني حد تخيد وبريزة وجو خنا شو ده كمزر أرتق خكو قملار أيش خجع حزقلص زمز دي رازنك درا ريتوز جيب درو دي بزيد زنا راح خرج شوط حمازي إذا خازي يدرو
زنزا حكور قلت حكوني إذا جز بري أبسوا يحس خراز البزورة بري بس يبخي يشوف درويش زورغن دراتي با شرخ شرس ياشتوي شفيك خون يروبري операция جوغالا نيوسنس كل رجيخ يجوخ بشوك سر نيوسن يتصير شال سخاخ بشو يجوخ بشوك ساتسيد отзывно ахунырга, значит, агва трцшин. А акртва шеурнадзе авруси вот абга леса. Лесоёб перемири гязза. Перемири гамназге агва гетачхон сентябрь гяхтахадзамс. وستسخد استراتيجي وي سرنا أجيب حنا حملز تجي حملز تحويز باشوب بقلون ويدرون شورنات زي ويزوب كارتم تجي دايما يزا وحبردهم شتوك دخرش تزو بيس وياو أبراب سند بسرقون ني Германия كونغوا Аликум жути па ярки аждзина эксперт я хасабала цакас ямаз ялшаз маджзин ямаз схан зер пешаш тахо бабра итахаз вихаб уже афон ишер те батальон наша команда ныг жаю ктахай ини живек хой аште ахбюк 22 июля жеба ахбюк короче, и жефик тахай. С одного снаряд как камаз. И жефик тахай. Наша бля, один схат блиндаж кохоз у нас бля Хамзе حتى حيرحون блиндаж кучмгон ханакла. Я до конца бля цугуру баш вот пошел бля шом вот вобран захцей. Техни роман зоми ирдерун. Техни роман ирдерун. Вот и ага полчаса и обстрел началось. Есть франциско хобров, абре июльский аживораж зигра хадачно хапха расуних тахазу. Абре тахаз хапхазадаква наша авиа методик апхазшеге каушку погеха. Шаса хапшо шифшик жнза итахайт хапха абре агет сентябрь ящики по сентябрь же хыши ханиве бижби каватахайт ари значит абас ай пшишик хазисхо они нахпхезва ба иқуб дашеге форма кубу при исполнении хайиқуб баги вадик пуқуб баги они утанер мхезов аха абас зигуб хазар яру блебишра блин сваз нашга я том ханкара жига усиқу а уе амни дархузера уе я хаб операция же жора дархузерге амни шукшик цанза депсер убашқану бри анаш дагит хайхезо фузер утге хезот убряялацана вы хапхайнер хезо просто гездызу аха абаше присегейцоцер шифер чнза я аватахай агедх ваха гавиш сешом абицак сияму данач зигиб дерват ванзат хайбешра инжек хуба ишерхоз коренной поворот ажа акоп станиградская дана и херхопа абаси пша абри южская операция это коренной поворот в ходе грузино-абхазской войны. Шетанкала япсахта тагыла заача. Акыр япсаотили хапшчам абри аторых цави яжала абас шетанкала ишапсахаз атагыла заача ала ихаркшут хадыратарам ацухтонпи лкаг ассар стахуб حزلتشاجوا تيما يحتشبيخاز تيما يدزيرا يريادحلو خرخرتكو اقوب درترك يالقزن يحسبتشوا عم تيالقزن رزق يحورا حالشزوم اخا يرا اساخه تخرا يرا يقزا تغلزاشا حترسكو فيديران شورا دشزنق غالر شورا حالشتحا سغيانا غويد
акыр иаԥсуа аветеранцәа ишәыдаҳныҳәалоит иааиран иҟоу ҩажәеихәба шықәса ахыҵра ҳиааира, иара ҳаҭыр зқәу ҳасасцәагьы убас ҳдырраҭара харухшамҭазы иҭабуп астудиа шәахьааиз абзиараз иааиуа аҭыжьымҭаҿы шәахәаԥш адырраҭара.